Nasıl ki biz Suriye ile ilişkilerimizi çok çok canlı tuttuysak geçmişte, ailece görüşmelere varıncaya kadar biliyorsunuz Sayın Esed'le biz bu görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur. بدكم تبيعونا لبشار، بدكم تبيعونا لبشار، تريدوا نبيعكم للبككة، بتريدوا نبيعكم للبككة.